Oh, kardom. Puthot yo, bang pilo. Police tong rong pharo akai aphan kai respond yo, police. Selam pon kita lo. Alam ke. Lahenlo, non hejong. Longle phelang jok nangji pu kachesong ajok Police tong rong pharo akai aphan. Lasi haladak video lo. Oke, pini police atum kenep tangnang ponlo. Bengli atumsi. Kopi. Bangso case pilo. Kopi case number kopi pilo, a-section tong apa bon ni, kopi aputhak ni non ma klardak pachinila. Kachimatha ni kadokave Karbi akhei sulang arat an. Ilitum along nangdun chotsi, ilitum aphansi case nangpiji, nangsi jail nangthanji. Akhei Lisong Rongphar aphan, non, lapuan, Bengali samaj atum alanglitum case pidetlo. Ilitum along le non bang kenep pon, lasi non ilitum junbomlo hadak, dak Kheroni mate dak Langpi rongsopi athana alongsi pon alangliphan. Lasi khei aphan kachesong ajok alangliphan mate keche kebe aso atumsi ilitum asong japo aphan case pidetlo. Lasi non alangliphan thana ponlo. Lasi non itum kadokave junbomlo. Lapen non Howraghat athana si alangliphan pondet pon. Last time ako jail kepapon police Lisong Rongphar akai aphan kai respond yo police atum. Alangli akaprek kachongpi toko kaprek alangli. Alangli khei longri ajo. Longle phelang jok nangji pu kachesong ajok Lisong Rongphar akai aphan. Oke, pini police atum kenep tangnang ponlo. Labangso kachesong kopi, kopi a-section tong apa bon ni, kopi aputhak ni non ma klardak pachinila. Alanglitum laphan mane police tabing check lo pote kiri pu si mathalo. Seta alanglitum sami kaphriji atum kali, ilitum kadokave ta chini. Lahai asong japo atum ke police atum kenep check le kaphriji atum kali. Alanglitum bothe aron atang ekroi nangkok ajoksi dun chuchot. Seta alanglitum la police nep check, pini lahai, pini le, alanglitum kangton ko ye kachesong kali, alanglitum aphan ame kepakhai do lagi. Ilitum akhei aphan ame nangpakhai. Kachesong ame de nangpangtangji aphan. Lasi ilitum kadokave sami chiri nangji, longle bang akhei atum lan an nangkebor-i. Mane ladak ajat pen longle nangdekji, patta longvek nangji akamatha latum along aning chirot khultu. Seta halatum akamatha kepapleng kledetji aphan ke itum Karbi akhei along tame jakong do. Itum konat ni adet ilitum dam pen lapuson hadak kedo atum aphan, local amonit atum aphan itum jail thabonji ma, police aphan arrest unji ma. Un-e. Lalo. Lapen arni silom ason alanglitum monit chepangrum pen de itum a-CEM aphanta ajat jat kiputhap do, paran krak un, pasung tuk un pu. Ilitum bang halatum adet a-CEM aphan ba arle kethe aphan ilitum pudam unji ma, pudam un-e ajakong ta ave liki. Lalo. Lasi ilitum kematha parsik nangpo. Karbi Anglong arat kedo-an atum tame kethek pote itum kethek pakjoi kali nangpo, lo kacharli ajakong chepaklang nangpo. Di kopima itum a-talent kedo la ekthom song japo aphan itum chok harun chot pote alang nonton de itum kadokave Karbi Anglong arat atok anu inglong thoi kope lo charlibom, college dunbom pune shooting kope, actor actress kope ajat kope ilitum itum adet kejokvek nangpo lake jat pen eta. Pirthe ili ajat le cheman sitame edet thirklong nanglang, edet alam ke lamphong avedet nanglang, itum alongri. Lake bang akhei pen lam ke lamphong avedet nanglang, adui ahoi pen chenglok. Ako arlo an pusitame la, non arlo mane lason jasemet border kali atum pusitame, non lason border kali lo di PGR, VGR kaprek kaprek lason ke. Anke lahai bang kacherai por-i dolang ta dukan pen chenglok, bhara ahem pen ma cheraidet permanent lason do dolang. Ason tir mar a-problem dopik lang itum longle pen. Lasi lahenlo, ilitum ke non khobor kelong pen tame ning duklo, alanglitum mane jail kedam ni itum kali, ahem arit kedukpiklo pu atum kali, kechoklem thap pu atum kali. Ba choklem kedet achok, sitame mane monit atum ke anuttin si arnam nangsotin kaprek, ajahak atum ke akhei ajati atum rengver nangji pu nangkachesongpi aphan lok amen kevang atum ta do, akamatha lok kevang atum ta do. Lason atum pote non akhei Lipson Rongphar di, ako Angtong Engti ason di kaprek kaprek song japo atum ke alanglitum akhei reng nangji pu akamatha atumlo. Anke ajahak atum abang ke lake personally jitu voreng varsai pen chenglok kaprek kaprek, parling kethe, lapuson kaprek kaprek jo kevang atum do sitame non Lipson Rongphar ke hai ason kaprek kaprek atum, Angtong Engti atum ason di. Lason dolang, monit atum itum pirthe along kevang ke itum akhei det poli ya, bang akhei kaprek la non halahai Bengali ta alangtum akhei reng ni pusi latum non case kipi atum tame lapulo mati. Thik lason athaksi non itum asong japo Litson Rongphar ke hai sitame lasonlo. Lasi ajahak atum ke lo kethek dolo pu aling kali, mate punji dolo pu aling kali, det aphan kachesong, akhei aphan kachesong atum ke lake prek-o kamatha. Ahok tema, kadokave sitame BA, MA pass kaprek kaprek kacharli atum ke dolo. Sitame ajahak atum ke boreng varsai man pusi lo ing hala matha chot atum ta do de, kopine kopine, akaprek kaprek ke, monit ta kemang prek ya mati. Lasi lahai kemang angbong pen an akethe ke isi det kecherai kom atum henlo. Kethenei lo. Monit aphan Arnam atum nang asorjan angbong pen ke. Laso pen ansi adet arlo si ilitum jat ason ta klemji mati di. Lasi ilitum kadokave tame thek reset atum an ma ke cherak chetudun nai. Non ason komane aphan jail kepon. Kehai Litson Rongphar aphan ba angtong ti kaprek kaprek lason son long song japo akethek kethek atum ansi bang nang target pipi. Anke ilitum ke lahai thanle jail nangdengpi, police nangene pi pote itum komat si chok hala. Lasi ilitum ke lason atum aphan ke jail mate police nangkapane pi ke itum ke itum aphan mang henopiklo lagi kethek gunong ni lapen itum ke lason apor ke ilitum kadokave tame cherak dunvek nai. Tangka poisa pu alam le sita lake police ne pontanglo pulote itum kadokave aman si nangkejorlo lake Karbi akhei aphansi. Bang akhei si itum aphan case nangpichok pensi police nangvapon pute methang adim sulang lata. Itum ke dak ke itum kopisi keklem nangji ma Karbi atum halatum ke hala si nangsulidun nangji. Non lapu abang kali. Alangtum si itum aphan ulta case nangpisi, alangtum kasuli ateng si itum sulidun nangji. Pu an ajakong nangchengbaidun ason mandet lo non abang ke. Lasi itum kelang selet arni aphan kali akhei sitame itum idet do longri do itum aron atangsi latum ta klembom. Aron akan ke mati non songja chesong atum an sitame abang aron thek pame pame ako thekthe adim ke si thanbom cheparibom abang ta. Kachini-o, pa kachinine pin atum le lason akam keklemji kali. Aron atang thek pame pame lapen kethekthe pechet pechat lo kethek hian si chethanbom cheparibom. Lasi amut pi alam abang ke lahenlo. Itum asong japo Litson Rongphar aphan abang police non mati arrest ponbomlo lasi kopi a number tong alang aphan kepapon ponji ni lake mo itum non alomso ba pini arnisi angbong si itum declare po ba pini penap an ke itum ahok alam itum longpo lasi kevang kelang apor songjapo songjapi aphan ke itum chelangbom nangji, cherapdunbom nangji, itum rat aho-or pidunvek nangji, lalo tangte itum keduk kelak arat, jasemet keduk kelak arat atum. Ilitum ke kachok hani ke, songjapo songjapi aphan ke lo kacharli kave atum di, aron atang kethekthe atum, lo aron kethekthe atum di, lason case kacheran thekthe atum, kaprek kaprek dolang mati ili ke, lasi alanglitum aphan ke ilitum ajakong horang pidun nangpo. Ahok, kechokche ke kadokave ta do. Maju akai rong ta kechokche ke do. La-an angbong pen sitame kechokche pusita alanglitum ke kachonghu kali, ajat kali mati. Alanglitum adet apharman anta. Lapen kasorsa pule kangton ta kangton atum ta kali, bang akhei aphan tame. Mane hala keningje ni ta ko-an ma aron, keningje ni aron, hala ansi bang ningje chochon be. Lapen abisi alap, alam kelet kelet ta bang ningje bang be. Anta halatum ta arju-un-e, mane alangtum kopi apotlo karju-un-e, athe dak longle longvek ni lapen Karbi Anglong arlo atum ta dolongvek ni pu kamatha do apotlo. Laso apotlo lasi. Ilitum ta alangtum dolongvek ni, mate itum ta padolongledet hangjang pu kamatha bang kelang be. Lalo chorolo nanglitum aphan lasi ne laso alam abang ke lahenlo. Video keselam pon abang ke ning chekhang isi. Ilitum Karbi ok isi vet di. Ilitum ke lason atum aphan ke choro ri-un-e, det longri kachesong aphan ke. Lasi mane mane aparty, mane mane asong aphan pu alam kali lake support pali tame itum Karbi pu aphansi police nangpa-arrest mate halatum si bang case kepapi mate nangpane pote isi prekjak alam lake. Lasi mo ke bang ilang apor chethan pon chubom nang kopi koson abirta tong lang chini. Kardom.